Mwaumfwa ati abaRoma batendeka ukuteka icalo, mwaishiba ati twaingila muli 1 hour iya mulumbe wa calo. Iyi 3.5 years nga mwachinja mu myeshi 42, mwatamusha 42 times 30 ipanga umweshi umo, mwalasanga ukuti ni 1260 ukufuma mu 538 ukufuma mu kufika mu 1798 paba imyaka 1260 iyo Satana bamupele ukuteka icalo, ukucusha abakristu no kucinja inshita na fyonse ifili mu kacalo fyacitikwe pa nshita iyi, epo fyacitikwe. Afilwa, nomba bamupelako akashita ukweba ati cisuma, walabomba nomba pali 1 hour iya mulumbe wa calo. Ndelanda ati tamwafilwe ukwishiba ukutila twaingila muli 1 hour, muli 1 hour, muli ora imo tamwafilwe ukwishiba, pantu icalamilanga lintu ishamfumu shalapela amaka ku ciswango, amabufumu yonse, icalo conse calalubula amaka ku buteko bwa Ciroma. Nga mwaumfwa fye ifyo fyacitika, we uli na matwi ya kumfwa umfwa, uli na mano eluke. Ubuteko bwa Ciroma tabwateke inshita ntali, ni 1 hour eyo balapela ubu buteko. Usakamane ukulungika imibele yobe, kabili witwala umusamwe no kwangala. Ba profita, ba reverend, ba bishop, mwe babomfi banandi bonse, ba priest, ba apostle, fumyeni amalandwe yambi ku menso ya bantu, langeni abantu ifileisa fili mupepi. Mwalamona mu mwaka uyu tuleingilamo 2025, walaba mwaka uwalaendeshanya no kubutusha ubu busesemo apatali. Elyo iwe wikale ifyo fine ne nkongole, wikale ifyo fine na banakashi 5, wikale ifyo fine na malwa na bafwaka na mashi akatubi ku myefu, wikale ifyo fine no mupilikishi wa kukaponda, wikale ifyo fine ne ngulu, ama satanists, ama ekanka na ama vampires, wikale ifyo fine na bushimapepo bwa kupanda, wikale ifyo fine.